Uvele kubuxhakaxhaka bale mihla owayesakuba ngusekela mphathiswa weBantu Education eMpuma Kapa ngo-1984 ukuya ngo-1989 uSamuel de Beer ngexesha lokubulawa kwamatsha-ntliziyo amane iCradock 4. Ngethuba ephekwa isophulwa ngemibuzo ngomnye wamagqwetha amele la matsha-ntliziyo uThembeka Ngcukaithubi, lo kaDe Beer uchazele inkundla ukuba yena akanalwazi lungako ngokubulawa kwesi sine, into ayaziyo ngumsebenzi omhle owawusenziwa ngala matsha-ntliziyo. Uvakalise nokuba ukulungele ukuncedisa inkundla ekufumaniseni inyani ngesi siganeko sokubulawa kweCradock 4. The purpose and context this statement deals with my knowledge of Mr. Matthew Goniwe, particularly in relation to his role in Cradock, the circumstances surrounding his removal from the teaching post and the efforts undertaken to facilitate his reinstatement prior to his death. I do not have any personal knowledge of the circumstances surrounding the death of Mr. Goniwe or the persons who were killed with him. Cradock in the Eastern Cape became a vocal point of nationwide unrest during the 1980s. At the center of the movement in Cradock was Mr. Goniwe, a respected mathematics teacher at the local school and prominent community leader who played a pivotal role in organizing local resistance, advocating for educational reform, and promoting community self-determination in the face of apartheid. There can be no doubt about it, and my viewpoint was the reinstatement of Goniwe was part of the solution. Apparently, the security people's viewpoint was that he should be removed. The deaths of the Cradock 4 were deeply shocking to me, particularly given Mr. Goniwe's significant and positive influence as a leader and educator within the Cradock community. I remain available to assist the Honourable Court further should clarification or elaboration be required on any aspect of the statement. Unyaniso Goniwe uthi uyabamkela ubungqina obunikezelwe nguSamuel de Beer lokagoniwe ukwathe ukuvulwa kophando ityeli lesithathu kuzise ithemba kwintsapho zamaxhoba. Hayi sisimnandi onele as far as uDe Beer i-former deputy minister ye-education usichazela wathi ba at least kwelakhe icala bebefuna otata bethu as uMatthew Goniwe utata wami noFort babe reinstated back bafundise back pha eCradock. Now kuye the unrest being Cradock was because of utata bebefuna remove asiwe eGafu. So kuye ngelakhe yena i-security forces security family bizizo eso i-SSC i-State Security Council be opposed to le nto uba funeke ba reinstate bingabafuni pha eCradock but i-Department ye-Education ngelo xesha ke bifuna back ba reinstate. Lo kaGoniwe uthi nangona bengaxolanga kokungabikho kowayesakuba ngumphathiswa wamapolisa ngexesha localucalulo uEugene de Kock ngenxa yokulala esibhedlele unethemba lokuba liza kufika ixesha lokuba aphendule kolu phando. I think i-positive because uDe Kock usixelele ba uyafuna yena testify and is willing to testify. I think it's a matter of health yakhe nogqirha wakhe advisor ba anga testify okwangoku. So ngoku
I think thina siyaqhubekeka qha ngezinye ke ngoku i-persons of interest and loo nto i-positive ngokuba thina ngoku sesiqhubeka nje siyanqwenela yena ke ngoku abephila at the meantime. Ngomso kulindeleke kuvele uCraig Williamson nowayeligosa lesebe lokhuseleko ukuqala ngo-1976 ukuya ngo-1992. Kulindeleke olu phando luqhube de ibe ngumhla wama-24 kule nyanga yeDwarha. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha.